thwinai abo nini tamo kwlai? Ani angkrajwk. Bwkrajwk. Je miya thwiphuru gotna o norok glai biyang thangjak? Ang khai ani ayang Diurijabo center o thangjak. Ani center ayang. Oh, hwnkhe ang miya thangya kaisa chukya, miya phungo gari tilai thangkha, ang khai khwna phaina kok, khwna buisubar. Duty pai khwna phaina kok. Hwnkhe horo chini nong borok phone kaisa horo 8ta ni tan phai pai. Hwnkhe amalai thwikha, hwnkhe ha tamo wngwi thwi, phatirok da cha hinwi swngma. Phati phaikha di bokhorok thwima mangsa bwdani tani buthor kha hinwi phone kaisa aro bupha. Aswk khai gari rohornai hwno hwnkhe horni 9ta 10ta baji tongo hwnkhe chwng aswk hachalma gari bara se thang phai 700 taka rok nago hwnkhe aswk hachalma bo miya phai manliya ta phung khe gari maya ayang Kanchanpur thangnai line jora himwi phai se oroni gari Kanchanpur ni gari phai se gari manwi kwchai phai lai sio. Tei kaisa kok khe miya nini chwla khe boro thangjak? Agartala lebar tilangwi kam khai rwna thango. Bo tam kam rok khai? Bo hwnkhe SK Para station o twi aro sago. Buisuma dino ang phaila phainai do norokno gari tubugwi hwnkhe do phaidi. Hwnkhe miya je gotna wngphuru kaisa phano norok bo nwngbo kwrwi, nini chwla bo kwrwi, nini chwla miya Agartala thangmani. Hwnkhe bo Agartala phaimani yagulo nini amano, nini nwkrajwkno amtwi khe nukha. Ani angkrajwkno hai khe gantio ayang thapa thapa digi khe bokhorok bong, ayang dukalam digi khe yakung bong hinwi ano phone khai sa rong, ayang sungkon kha tam phachi rok sai thwi na tamo. Na saichung saichung rok da thwi hwnkhe totar bo ratharjak, bokhorok bo toktharjak hinwi sao. Hwnkhe tabuk jemon nini chwla no khe tabuk khe nini chwla khe boro thangjak? Ani chwla no thana rok tilangjak hino, tabuk bo arrest hino, bono butharo hinwi. Hwnkhe butharna to kunu sombhob ya bo, bo se charwi tono chwngno bo buri. Ani bwkrajwk se charwi tono. Tam rok khe chari? Bo khe mui kisa kisa phalo hwnkhe bo supply sarwkmani 5000 mano. Hwnkhe ang khe Anganwadi center o khichri sogo, ang 5000 mano. Bwkrajwk bo to, bwkrajwk bo. Bwkrajwk khe Bisu Ham Rupini. Bisu Ham Rupini. Acha, agi nini chwla bai nini ama bwkrajwk rok kunu walai mo? Walaijak ya. Kunu walaijak ya. Nini chwla ni mung khe? Jiten Rupini. Acha, nini wansukmung le tamo bahai, bahai khe? Ani wansukmung khe buino khalaio hinwi bwkha chongo ang khe nini bo thwimani onujayi. Hwnkhe nini nwkrajwkno agi bui bai walaimung rok no? Kunu kena kesi kwrwi chwng. Khe tam bui bai.